espacios. Alex, ¿qué tienes, Apache? No la pochura porque lo aflojan un poquito. Vas a matar a Alex, pobres, no. Con las dos manos, con las dos manos. Mira, Apache. No la aprietes. No la aprietes. Vas a matar a Alex. No, boy. The little one. Yeah. Not in face. Aguas, esa paqueta no sabe. ¿Qué? ¿Ya se acabó? ¿Ya se acabó? ¿Y el güero no participó? ¿Dónde iba? El que iba así atrás. No, ese era otro güerito, mijo. Ese era güerito. Sí, eso es como para ustedes los ponis. Pero estaba arrastrando. No me atravieso. Mira, aquí es una placilla chiquilla del Ejido. Sí. Mira, ¿es otra plaza o qué? Sí, la plaza del Ejido, Morelos. ¡Mira los caballos! Mira los caballos, Apaches. Sí. ¿Y las novios apaches allá de aquel lado? Las novias. Alexander. Todos los hombres con el caballo y las mujeres y más sentadas esperando para que se regrese. Ahí vienen todos los caballos, ¿sí? De vuelta lo que se relaja un poquito el tráfico. ¿Para qué vamos a ir allá? Pero que se voltea el tráfico. ¿Qué iba a ser el carnaval o qué? No, para allá. Acá hay calle por este lado. Yo creía que no había calle. Ajá. Para allá es donde va a estar el carnavalío a la noche. ¿Dónde? Mira. Ahí. Pero si hay salida. ¿Dónde? Pues hasta donde está la troca. No hay calle para allá. No, no hay calle. Sí, hay una troca. Ya no hay calles. Ir al carnaval. Oh, ya está, mira. Nunca van a subir. ¿Para qué cosa? ¿Para ir para allá? No. No, hombre. No, ahorita no. Para salir, no, hombre. Y de allá es donde está todo. Donde va a ver todo. Ajá. Para allá. Está bien. No, yo no me voy a bajar. No. Pues, Ruki, está bien horrible. ¿Qué vamos a ir a hacer? Cabrón. ¿Qué? Para allá. ¿Por qué se quieren bajar? Está caliente. A tu tío cosa le gusta Caliente. estar allá. Está caliente, tío. Ahí te dejamos si quieres. Ahí te dejamos, tío. Todos sus caca, mira. Chino. Pero esos son los caballos, Alexa. ¿Mira? ¿Toma video, Chino? No, mi chica, toma. ¿Pero para qué? ¿Qué? Pues aquí estoy tomando, tío. Video, tío. Sí. Pero estamos entrando, mira. Todo el café. Estamos por allá, estamos por allá. En la noche. ¿O sea que nosotros en la noche? Sí. ¿Ahí? Pues es el que nos va a disparar. Yo. ¡Me voy a disparar! Ajá. Ya ni les tomas. Sí, ya. Tan Alcancé. rápido. Sí, ajá. Ya contra mi canal. Ay, no, cosa no. Está caliente. Vamos mejor. Yo Sí. quería que vieran ahí. ¿Dónde está? Ahí va, ahí va. Ahí está, mira. No se Ahí ve. está uno. Ahí se ve, mira. Me da pena. Ay, no, Muy apenas, mira. Echando de gana, Mira. Ajá. Pobre pony, no. Mira. Muy apenas puede. Ya no me toca el piso.
Me quiero subir en ese pony. ¿Y cómo lo carga? Comemos. ¡No! ¿Para qué le cierras, Ponciana? Tía Tomás. ¿Estás tomando? Sí, está tomando, tía. No, hombre, es de tío. Ah, ok. Ahora el pollo pachis. Bastante, ¿verdad? Mira, mira. Ay, sí, está fresco. Ve, Apache. Oh, we're gonna eat some chicken, and then after that we're gonna go to. Oh no, we're gonna sleep for like about 2 hours so I can get a little rest, and then after that we're gonna go to the ranch and feed the animals, go all that stuff. After that, we're gonna go to the carnival. It's gonna be awesome. So I'm just preparing the air conditioning for up here. So we'll see the chicken later. We're at the farm. No van a dejarse pescar. No. Stop, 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 stop. Péscalo, péscalo. Mira, mírale cómo vas a quedar. Mira el otro también batiendo contra la tierra. Hazte para acá, pues. Acá que está. Allá están los marranitos. Mira, Alex, mira. Acá están los pigs. Sí. ¿Dónde están? Ew. Mira. Some big pigs. The big, big, big pig. Look at this fat, fat one. Really? He's gonna kill it. For real? Yeah. They've been opening webs. Dang, They're that's a big here. pig. They're here. ¿Dónde están los bebés? Over here. Yeah. Yeah. Sí. Mira, tía. Yanis. Yanis, mira, aquí está Yanis. Aquí está Yanis. Mira. No te acerques mucho. Ay, que no te acerques. Oh, mira los bebés. Mira, es Doris. Doris, yo sé que estás aquí en México. ¡Ey! Eso sí te van a dar. Vámonos, vámonos, vámonos. No te hacen nada, che. Pues ya sé, pero como quiera. Los chivíes. Alex, no hagas así. ¿Oye? Los marranos de acá se oyen. Se ve bien bonito, sí. Lo verde, ¿verdad? Sí. Mire, el perro está moviendo ya la cola. ¡Hola! ¡Apachos! Allá por la orilla, porque está bien fea la tierra por ahí. ¿Acá? Por acá por la orilla. Por ahí. Ándale, por ahí por la orilla. Porque mira, está bien Se fuerte la tierra. perfila. Ya me creció la familia. La leche. Mira, ven, mira. Está haciendo así para que salga la leche. Mira, vente. ¿Qué teléfono no sirve, hombre? Ay, ¿cómo que no sirve? No, hombre, cómprate uno bueno. Uno bueno. ¿Cuánto te costó? A ver, nomás dime. Ah, $100. $100. ¿Cuánto? Mira, 400. 400 pesos. No, dólares. Chinga. $400 son 6,000 pesos, por decir así. ¡Ja! Ya. A ver, ¿qué salió? Me puedo acercar. Uy. Se van corriendo. Ya, viene allá. Mira, ya se vio otra. ¿Le tiene miedo? Déjame echarle agua a mis dos arbolitos. Porque la otra vez le picó. El gallo. Esa gallina no fue el gallo grandote. Oh, fue otro grandote. Órale. Tía, ¿qué estás haciendo?
Mira, acá más pollos. Mira, uno está con la mamá. Mhm. Oh, este está con la mamá. Se molesta, se enoja la gallina que pica. Así le hizo a Alex. ¿Por qué? Tu abuela tiene un video en su teléfono donde Alex se acercó a un gallo y le trató de picar a Alex. The web and the pig. What? Charlotte's Web? Am I right? Charlotte's Web? Hey! What is this? This is a bigger pig. Oh! Oh! Look it, they're up there. Órale. 3, ¿Cuántos tiene? 4, ¿Cuántos hay, tía? 5. Ya, déjame ver acá. Apaches. Mira, tía. Mira, Alex. Dale a comer apaches. ¿Una gallinita? Pues se ve como gallina lo que trae. Dale a comer. Pégale, pégale. Otra, dale ese. Mira, tía, le está pegando. All the games are right there. Mira, Paches. Ahí está todo. Paches, we're on the ride. Alexa está enfrente. Alexita. Alex. Ahora, ahora, Alex. Ahora. Ahora. These where they just spin. ¿Verdad, Paches? Alex. I'm gonna have to end the vlog here. Like, comment, and subscribe for more videos. And I'll see you in the next vlog.